Nasya nĩsĩ wamũka nũsiasya simũ. Nethĩa SMS ya mbee. Mũno mũno ũsiasya mũndũ ũkũkũnĩie, na kana message kana ĩngĩ. Message. Natia simũnĩ yakwa nethĩa kĩveti kĩmbĩte. You too. Ai. Nakũlya syo kwakwa. You too what? You too. Na nthĩnĩ wa conversation, nĩtha, nĩ kyaũ you too? You too, au mama. Atwĩnaneena. Actually, na usanie we. Onaku taw'o kyaũ? Nĩ too kũmbĩa nĩ ngomĩ o take. Nũndũ nĩ vaasa. Nethĩa SMS ila nĩmũtũmĩte. Nĩ SMS mbimu. Ũtũmĩte SMS ngomau. Nĩ SMS. SMS ila tũmĩte sya mũkyakya. Ti SMS yĩ no sense. Nĩ SMS mũtumĩa. Ngona. Whatever. Na ũkesũmanya. Ndikomaa too. Nũndũ waku. Na nĩngwenda ũmanya. Nambĩĩe, I take like my duty. You take like your duty. To let you know. But ivenjela kaĩ, waisomanya kana wendo wĩ kĩsũngũ kyaw'o, ũkauma wendonĩ wĩthĩa kĩsũngũ ndũkĩmanya. Kĩsũngũ ndũkĩmanya. By the way, let me tell you. Na itegemea nũla ũkwandĩkĩa. Nũla ũkwandĩkĩa. Nyie nũndũ SMS ĩsu ti ya kĩsomo kyakwa. Ĩsu natũmĩte kĩveti. Ona nokyo kyambie YouTube nũndũ onakwe kũmwe kĩyaela. Wethĩa kĩasiatha no wambuma. No sa, onaku. Onaku. Ona mwĩsi wa mbĩto. Ona mwĩsi wa Lucy. Kĩveti kya iwe. Wona akwĩa ũndũ, mwĩae onake. Ona akwĩa ona nake. Na kĩveti kĩyaĩ kĩsomu. Ayu, kyamũka, mũmekĩa, "I love you." Na wethĩa kĩona nĩ kũumwa. Kĩmwĩa. Wethĩa mũũme nake sani. Yani, ngũtwa ngwĩa, "I love you," ndwandavya. Ndwaĩsombea, "I love you too." "I love you." Kĩivindya. Kĩivita. "I love you." Kĩivita. Kĩveti kyavika mwĩso. Mũũme ake, "I love you." Kyamwĩa onaku. Onaku yo. Mũũme akĩkumbatĩlya. Kyamũkũlya, "Nyamũ ĩno nĩ myaũ?" Nĩ myaũ ĩno nũndũ nĩnoetie. Wambĩta. Na ngĩti onoa. Nethĩa ngwĩ onaku. Onaku. Nĩkenda nĩmanye nĩ myaũ. Ĩla mbĩta ngĩti onaku yo. Onaku yo. Amũkũlya wangwata vandũ. Nĩ kyaũ nyamũ ĩno? Kĩveti kyakwa kyavikie vandũ kyona SMS. Kĩsũngũ kĩla kĩ vau. Ya, ĩtanĩsya nake ndaĩ yu. Yeah, you too. You too. So, Makindero. Makindero nĩtũkũelewa. Nĩtũkũelewa. Ũmbĩte, unjue na kumisa. Saa 1 ndatĩka 43, twende na ũmigrate kuma kwa 2G, 3G, twelekele kwa 4G. Yes. Ũndũ ũseo.